Wish granted. Ready, get, set, go! Happy birthday, Mary! Happy birthday! Baka ice cream yan. Bakit natigas? Ice cream mo. Baka ice cream. Ice cream dito siguro. Oh, ice cream cake nga yan. Ice cream cake yan. Sarap yan, Marito. Kala mo lang. Huwag mong ismulin yan. Ano yan? Oo. 20 kg yan. Sana pinira na lang, no? Uy, tanawa ko dahil ice cream lagi ni. Ice cream cake nga Ay, to. oo. Masarap siya. Wala ka bang... Wala daw. Asa. Sige, Ay, plato. masarap. Ayun ko yan, ulit. Akin to. Uy, akin yan. Hello, oy. Ayun o. Sarap naman yan. Oh. Sa'yo yan, sa primerong hiwa kasi maliit. Sa akin, gusto ko malaki. Tingnan sa birthday mo, makatikim kami ng ice cream cake ulit. Subukan natin, Ano, may bagong kasal. Ate, Ate, sige na. Patingin, saan na yun? Adlock man nagkuha.